Ahoj, tady Tomáš Hart, vítejte u dalšího dílu podcastu Neštěkej na svého psa. Naším dnešním hostem je Stano Farkaš a společně se podíváme na zoubek veterinárnímu ošetření se souhlasem. Stano, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím vás. My jsme před chvílí dotočili kurz. Už jsi vyčerpaný? Zvládám to lepší, jako jsem si myslel. Ok, dotočili jsme kurz jinak mimochodem na veterinární ošetření, takže za nedlouho veterinární ošetření se souhlasem. Tak. Takže za nedlouho se na něj můžou všichni těšit. Stano, ty jsi veterinární technik. Ano, správně. Co to vlastně přesně znamená? Jak si to má člověk představit? Je to něco mezi doktorem, sestřičkou a čím jiným? Je to vysloveně asistent doktora. To znamená, že je to něco jako sestřička. V zahraničí se to rozděluje. V zahraničí je to, veterinární technik má větší funkci jako samotná sestřička. Sestřička víceméně bude na recepci alebo vypomáhá. A technik může robiť akoby viac věcí. U nás na to nejsou školy, nejsou na to nějaké vzdělání, či je to víceméně podle dohody. A podle toho, ako sa kto snaží možno, alebo ako koho to až moc zaujíma. OK, to znamená, co vlastně teda na té veterině jako děláš, když přijde klioš s pejskem nebo s nějakým jiným zvířetem, tak s čím ty pomáháš? Já primárně, alebo teda snažím se být primárně na operáciách, že asistovat popri operaci a poslední 2 roky, odkedy rozběhám projekt na veterině bez stresu, tak se snažím věnovat behaviorálním problémům a odkomunikovat to ještě možno mezi veterinárom a majitelom psa, aby to zviera malo čo najnižší stres, čo sa týka kliniky alebo čo sa týka prístupu, že treba dojdem do čakárne, snažím sa s nimi porozprávať a povedať následne, akoby pretlmočiť to tomu doktorovi, aby to nemusel majiteľ, ale majiteľov z toho má stres, alebo není im to úplne príjemné, aby to povedalo, aby žiadalo niečo od veterinára, keď tam oni došli za nejakú službu, čiže ja som možno ten medzičlánok medzi majiteľom a doktorom. Čiže poslednú dobu sa snažím venovať, alebo snažím sa to rozbehnúť tou vlastnou cestou, čo sa týka behaviorálnych správaní a čo sa týka psychiky zvierat, aby zvládali tú kliniku alebo samotného toho veterinára a priestor kliniky čo najlepšie. A jak se stalo, že tohle na té veterině můžeš dělat? Protože to je trochu sen, jako spousty trenérů, psů. Neříkám, že by to chtěli třeba dělat, ale je to sen, že to takhle to na té veterině funguje. Jakože říkám, to nemůže být lepší. Prostě když bych někam posílal klienta, tak říkám přesně jakýhle místo jako vlastně hledáš. Jak se stalo, že ta veterina byla bylo to jako tvým zájmem? Istým spôsobom áno, ja mám veľmi benevolentných a veľmi dobrých kolegov, čo idú vlastne do všetko, čo je správne. A nejak som to začal rozbiehať a videli, oni v tom tiež vidia význam a vidia tam dosť veľký potenciál v tom, že sa to zlepšuje a tí zvieratá zvládajú lepšie to ošetrenie, majitelia sú výrazne viac spokojnejší, čiže dávame, ako rozbiehame takú novú možnosť, alebo teda taký nový, vlastne ani nie nový prístup, ale taký nie úplne rozšírený prístup na Slovensku. To je skvělý, to je super. To i kdyby v Česku to takhle fungovalo, byl bych úplně nadšený. Ty ale netrénuješ jenom psy, nebo netrénuješ, nepracuješ, ale vlastně je to trénink, nepracuješ jenom se psama, ale i s dalšíma zvířatama. Někde na Instagramu třeba někdo mohl vidět jako kozy, možná slepice, ještě jsou nějaký další, se kterými asi někdy trénoval nějaké ošetření se souhlasem nebo něco jiného. Ošetření se souhlasem konkrétně len s capom, alebo teda tam jsme... S čím? S capom, to je koza. Vlastně samec od kozy, kozel. OK, hej. Super. Tak, já si vždycky řeknu o překlad, když tak. To bol ten moment, keď sme išli kastrovať naša capka a ja som s ním tak na ne čisto doma trénoval, štarta stop signály a ja som tomu vtedy ešte pred tromi rokmi sám tomu neveril, že by to zvládol cap v novom prostredí, prvýkrát v interiéri dokonca a skúsili sme to a zafungovalo to a vydržal štart signál bez hociakej fixácie. Čiže to ma možno donutilo, alebo nie, že to presvedčilo, aby som v tom pokračoval aj s takými psami a obzvlášť aj s takými majiteľmi a snažil sa to vysvetľovať aj takým majiteľom, ktorí o to až tak nemajú záujem, že je to pre ich zviera fakt prospešné a že zvládne to hoci aký pes. Jo. A se slepicama teda trénuješ co? Tam viac menej so sliepkami sme trénovali iba reklamy. To znamená, že nejaké pózy do reklam alebo nejaké cvíky, tam primárne ide o tú dôveru, aby zvládol, aby sa nebála ľudí alebo svetiel, kamier, mikrofónov. Čiže tam viac menej len reklamy. Po prípade, keď som ešte pred nejakými 5 rokmi skúšal, tak som ich učil rozoznávať farby alebo rozoznávať rôzne gumené postavičky, rozoznávať samu seba na fotke. Čiže
Jak si učil slepici rozeznávat? Velmi, jsem, to nemůžem prezradit, lebo to je strašně jednoduché. No, já jsem mu naklikal na to, aby ťukala stále len na seba, to znamená, že tam nikto jiný, žádná jiná fotka nebyla, iba ona byla naučena ťuknout na samu seba. Mm-hmm. A ako náhle byla naučena dotknout se, spravit kvázi nose touch na vlastní fotku, jasně, tak jsem tam pridal jinou fotku. Tam jsem ji učil, aby stále rozoznávala iba seba a nie třeba z psa. Čiže ťukala potom do seba. Potom jsem tam pridal mačku a ona ťa stále ťukala do seba. A takým štýlom, keď som jej povedal, že najdi samú seba, a keď som jej dal rôzne fotky, tak ona stále ťukla na to, na čo bola naučená, čiže není to až taký zázrak, že teraz sa spoznáva, ale je to vyslovene ako naučený reflex. OK. Takový nose work, akorát jako bez kořice, bez čichání, tak, ale na pohledem. Mm-hmm, jinak velmi podobné. To je boží, to je fakt super. A vzpomeneš si teda, když jsi zmiňoval, jestli trénoval slepice pro reklamu, což jako za mě je poměrně jako kuriozní zábava, nebo jako docela srandovní. A ještě jsi měl nějaký takovýhle v životě jako kuriozní zadání, ať už na veterině, nebo zajímavý zvíře, nebo něco, co se ti takhle jako vybaví? No, jak jsem se dostal k natáčení, to bylo asi před 7, 8, 9 rokmi možno, keď zháňali, bol inzerát po Facebooku, to kolovalo, že zháňali cvičeného potkana. A pre nejaký študent bakalársky film. A ja som síce vtedy nemal úplne cvičených potkanov, mal som ich síce krotky, brali odmeny z ruky, ale to, čo mali vedieť, nevedeli. A ja som im napísal, že alebo niektorí nejakí ľudia ma tam označili. Oni mi napísali, že čo by potrebovali, že mám na to nejaký týždeň. Tak za týždeň som ich naučil, čo potrebovali vedieť. To je vyslovene, aby skočili do pračky, alebo prebehli cez kúpeľňu, alebo skočili do vane. A zvládli to a nejak tak som sa k tomu. Za týden jsi to učil? Mhm, ano, to okay. Ako náhle aj sliepky dokážem kvázi na... Naposledy to bolo fakt 3 dní, trvalo nejakých 6 tréningov, 6 trojminutových tréningov, aby ťukla do skla. To bolo vyslovený záber, ako by ťukať do objektívu, aby ona ťukla, mala ťuknúť cez sklo. Začať ťukať, ono to je veľmi rýchlo, ako náhle majú tie zvieratá dobre nastavený základ, ako náhle majú nejaký marker, treba, že im označí správny moment, sú naučené nejakému free shapingu a následne majú dôveru mne, nemajú problém s cudzým priestorom, tak to ide veľmi jednoducho. A obzvlášť, keď poznáš techniku, tak to ide. A potkane si ten pohyb učil přes nějaký nose touch, přes nějaký targetistik? Mal som target, ak si dobre spomínam, som mal ešte taký, kedy si sa vyrábali klikre s takým dlhým targetistikom. Jo, že to klikalo a na konci byla ta kulička s tím. Tak, presne tak. Ale primárne som ich učil, inak čo sme rozobrali kurze, na bezpečné miesto. Oni mali bezpečné miesto pre nosku, vyslovene klietku, menšiu klietku, pre noska box. Jo, hej, tomu rozumiem. Hej, výborne. A boli naučení, že hoci kde ich pustím, tak oni to našli a skočili do toho. Yes. Čiže ja keď som to dal do práčky napríklad a pustil som ich na vani, tak oni prešli, zoskočili a našli tú prenosku s vlastným pakom. Mm-hmm. Čiže tam to fungovalo tiež jednoduchšie vlastne, ale... No, super. To mi přijde ako docela zábavný story. Tak pojďme k tomu ošetření se souhlasem. Co to vlastně jako je, když by o tom ještě náhodou někdo nikdy neslyšel, tak co to je a proč to dělat? Mm-hmm. Ošetření se souhlasem, alebo konkrétně cooperative care, je forma, alebo za mě možná nejvyšší úroveň spolupráce mezi člověkem a zvířatem. Je to vysloveně ošetření se souhlasem z toho důvodu, že zvíře ponúka a má možnost volby a ponúka nějaké start a stop signály. Start signály znamená, že může začít, je připraven na ošetření, a stop signál znamená, že už je to moc, potřebuje pauzu. A za mě je to velmi správný přístup, lebo učíme ty zvířata komunikovat trochu jinak, učíme je komunikovat tak, aby jsme se navzájem všetci rozumeli a mají možnost volby, čo je za mě úplně najviac. A mě primárně nevyhledávám skrz to, že já jsem tiež dost stresový člověk, tak snažím se obmedzit a najít ty způsoby, kde ten stres vlastně v životě není, ale ten strach z toho života. No, mně se vybaví takový to, když člověk je u zubaře a on mu dá do ruky nějaký balónek, který když mě to bude bolet, tak ho zmačknu nebo pustím nebo něco takového a tím to jako stopnu. Tak takovýhle start-stop signál se mi vybaví. Start-stop signály se teda používají i u psů. Co jsou ty nejtypičtější, který ty učíš? Na start-stop signály můžou být hocičo, reálně, co si hociaká pozícia, hociaká poloha tela. Najčastejšie, alebo také, za mňa určite najčastejšie
Alebo najčastejší start-stop signál, ktorý používame target na predné packy, to je vyslovene, aby sa psík postavil prednými packami na nejaký target. To je start signál, vlastne stop signál je to, keď buď zdvihne packu, alebo úplne zíde akokoľvek, alebo už niekedy pri citlivejších psov už samotné prešlapovanie je náznak, že aha, už toto nie je úplne ok. Ďalej často učím ňufak do náhubku, nie do zatvoreného náhubku, len do vyslovene, aby storočil čumak do náhubku. Ale takisto veľmi často používam pozíciu na boku alebo bradu na nejaký target, či už na stôl alebo na nejaký utierák, vyslovene, aby položil bradu na target. To je za mňa jeden z najcyklejších štart signál, taký posledný, keď to dotiahneme, tak majú tí psi dosť dobrý základ na komunikáciu a jednoduchšie čítanie reči teľa psa. A my sme vlastne pri natáčení kurzu používali fixační náhubky. A tak pojďme říct, proč jsme je používali a proč se mají používat jenom vlastně na veterině. Fixačné náhubky používají velmi často na veterině kvůli tomu, lebo oni jsou přizpůsobené, nebo oni jsou robené tak, aby ten pes vůbec nevěděl otvoriť ústa. A skrz to, že nevě otvoriť ústa, tak pri najhoršom nevě náhodou, alebo teda nevě pohrýz. Ale do bežného často jsem se s tím stretol, že pes cestuje MHDčka a má fixačný náhubok, ale toto jsou vyslovně náhubky na pár sekund, to vůbec se nebavíme o minutách, jsou to vyslovně náhubky na použití na pár sekund. A na veterinách se využívají z praktických důvodů, ale veľa lidí o tom neví, keďže jsou úplně bežně dostupné, tak veľa lidí o nich neví, že toto není úplně správný náhubok. Správný náhubok by mal být přizpůsoben tak, aby tam pes věděl úplně, aby si náhubku věděl zívnout například. Yes. To znamená ten hlavní důvod, proč ten fixační náhubek je špatně? Hej, je z toho důvodu, že neví otvoriť ústa, ale najčastější, třeba si já při tréninku používám kvůli té veterině, že se tam ten pes může stretnout na veterině s tímto náhubkem, jako náhle majitel nemá svůj, alebo veterinár nemá rád kovové náhubky, lebo aj s tím kovovým náhubkem velký pes je ublížit. A ještě plus jako z praktických důvodů jich využívám kvůli tomu, lebo se dají prekrmovat cesto, lebo mají otvor. Že mají díru na konci, tak. Jo, a používáš to prostě k tomu, abys to měl skrz ten náhubek. Tak, ano. Jo. Super. A mimo těch náhubků jsme teda ještě používali odložení brady poměrně často. A když bys měl někomu říct, jak s tím úplně jako začít, jakože úplně nevím prostě, co odložení brady je, co si mám vzít za target? Ty jsi zmiňoval target a jak tam toho psa mu začít vysvětlovat, že si tu bradu odložit vlastně má? Tam je rozdíl, či ten pes pozná, ako je naučený učit se, alebo teda respektive, ako je naučený trénovat. Keď je naučený shapingom, nějakým volným tvarovaním, tak rozhodně volím to. Rozhodně tvarujem toho psa a snažím se mu naklikať, dorozumieť sa s ním, aby položil ten náhubok, tam je medzi pomôcka, ak si poznajú nose touch, tak to ide výrazne jednoduchšie. Často som to učil cez obyčajný nose touch a stále som kvázi ten touch, alebo respektive ten target pokladal akoby pod psa a krásne to fungovalo, ale často to učím skrz to, že ja sa častejšie stretám s obsami, ktorí nie sú akoby v tréningu nejaký rozbehli, alebo nie sú akoby, väčšinou riešim tých akutných psov z kliniky a tam zo začiatku nehovorím, že rozhodne nie celý čas, ale zo začiatku tam používam navádzanie. Jo. To znamená, že len ho navediem cez moju ruku kvázi na ten target a odmenujem, keď sa dotýka, keď sa tlačí na ten target, ale je to vyslovene len na začiatku, není to celý čas. A ešte bych teda vypíchnul jeden start-stop signál, ktorý sme používali, nebo on to není úplne třeba takový ten jako nejčastěji používaný start-stop signál, ale ty jsi tomu říkal fakeový start-stop signál, což mi přijde úplne jako skvělý označení. A používali sme to, že ten pes líže lízací podložku. Pojď to trochu přiblížit, sice to v kurzu ukazujeme, ale tady můžeme dát takový jako lehký teaser. Jak to přibližně může vypadat a proč je to dobrý? Lizace podložka je vlastně nějaká gumená placka, která má také ryhy, a které se velmi dobře dá rozstřít například konzervu alebo nějaké mekšie jedlo alebo jogurt například. Dá se to zamrazit, tím pádem ten psík to dlhšie líže, ale je to velmi dobré skrz to, lebo endorfíny se u psov uvolňují, aj keď čuchá, aj keď líže. Tím pádem se nějak ukluňuje a navyše fejkový štart signál je to kvôli tomu, lebo ono môže sa to využiť úplne v pohode ako štart a stop signály, akurát to není úplne dobrovoľné, lebo ten pes ide jesť, alebo není to úplne so súhlasom, lebo je tu nejaké dobré jedlo, tak idem za tým, ale principiálne sa to používa úplne rovnako, ako náhle ten pes sa dokáže, keď nemá stres, tým pádom sa dokáže
zaujať na to jedlo a dokáže jesť, dokáže sa hrať s tým jedlom, alebo teda príjmať tú potravu, tak môže doktor šáhať alebo nejak manipulovať, ale ako náhle on prestane, ako náhle zdvihne tú hlavu, tak by mal doktor rešpektovať to, že teraz to není ok a odložiť od neho alebo dať mu na chvíľočku pauzu. Mm-hmm. U šteniat to veľmi dobre funguje, že vyslovene ako my treba očkujeme 99% šteniat takýmto štýlom, alebo oni nemajú vôbec žiadnu skúsenosť, tak prečo by museli mať prvú skúsenosť nejakú zlú, tak ideme na to. Ja. To znamená, hodím tam lízací podložku, pes líže a začínám šahat. Když přestane lízat a čučí někam, nebo prostě přestane lízat, tak přestávám šahat. Jakmile se začne lízat, tak můžu zase šahat. Ono, ty šeněty to dost dobré, oni většinou, jako velmi málo kdy to odmětnou. No, skrz to, že tam, když je to nějaký citlivější zvěra, tak tam robíme ještě taky medzikrok, že ta podložka je jakoby v pohybe. Že to nepoložíme, ale reálně s tím pohybeme, jakoby robíme len také vlnky, aby to bylo pro něho zaujímavější, aby to nebylo, je to vyslovené jako nějaký dynamický cvik. Okay. Musí si to vlastně ulovit, že jde za tým. Mm-hmm. Na tu chvíli třeba na očkování se to stopne a jak se vyťahne jihla, tak se to zaspohne a on úplně má na háku očkování. To je skvělý. A ještě možná řekněme tu jako hlavní výhodu, co mě se na tom strašně líbí, je, že ho naučit jako odložení brady nebo target na přední pasky nebo bok nebo jakýkoliv takovýhle starostov signál prostě nějakou chvilku jako trvá. A zatímco lízat podložku vlastně nepotřebuješ nic učit, že jo? Prostě bez zatím jídlem. Super, super, super. Hele, ty jezdíš i po Slovensku přednášet veterinářům a jak se k tobě vlastně jako ty veterináři dostávají? A mě zajímá totiž ten mindset, se kterým tě někdo osloví, abys mu jako dodal nějaký know-how. Protože jakkoliv bych nechtěl podceňovat veterináře, tak jako vybavím si spoustu lidí a někteří jsou skvělí, máme super veterináře, který známe, doporučujeme klienty a tak dále. Ale spoustu veterinářů mám pocit, že jako úplně ošetření se souhlasem není to, co na první dobrou je jako ultra skvělý. Jak se stane, že jim teda jako přednášíš, jak se k tobě dostanou? Je to o iniciativě těch veterinárov. To znamená, že mám možno jako velmi slabý, ale mám nějaký marketing rozbehnutý na sociálních sítích a vyslovně ty veterináři, kterých to zaujímá, tak mi napísali a sami ma oslovili. To znamená, že to nebylo, bylo mi doporučené aj od iných, že by som mal byť viac iniciatívny a rozpisovať třeba z nějaké e-maily, ale na to asi to mi je. Pre mňa osobne je to nepríjemné, aby som sa odzokaj vnúcoval, čiže len čakám na tú vhodnú príležitosť a párkrát bol som na dvoch klinikách veterinárov a častejšie, čo robím, tak to je vyslovene pre majiteľov nejaké kurzy alebo nejaké workshopy. Uh-huh. Ale čo sa týka veterinárov, tak je to vyslovene o iniciatíve ich. Uh-huh. Co je to, co by si mohl majiteľ přát od svého veterináře, aby to ošetření probíhalo víc se souhlasem, nebo řekněme jako bez strachu, s menším stresem toho zvířete. Prostě přijdu do ordinace, co je to, o co bych jako měl stát vlastně, jako majitel? Tam primárně to, aby veterinár počúval majitela. To znamená, aby respektoval práva toho zvieraťa, skrz to, že majiteľ pozná to vlastné zviera úplne najlepšie, čiže veterinár by si mal najprv vypočuť majiteľa a až potom pristupovať k tomu samotnému psíkovi trebárs. Okay. K tomu samotnému psovi, že najprv vyslovene, ale v tom zase učím majiteľov, boli viac iniciatívne, aby trebárs, keď im je nepríjemné. Ja, mne by to bolo osobne tiež nepríjemné, keby nerobím na veterine, alebo nemám kamošov veterinárov, tak neviem, ako by som to zvládal, aj keď teraz už po toľkých natáčaniach už asi zvládnem všetko, mám taký pocit. A míra extroverze se posunula tak, jako level úplně nekonečno. V pořádku. A na to je velmi dobré, čo mám aj sám odskúšané, ale aj od ľudí, čo počúvam spätné väzby, aby to vybalil cez telefon, že treba vyslanie, aby požiadali ešte cez objednávku cez telefon, aby požiadali toho veterinára, že treba s niekým dá nejaký čas, keď tam není, napríklad keď sa môj pes bojí iných psov alebo je reaktívny na iných psov, tak aby ich objednal na taký termín, kde je menšia najmenšie riziko, že tam bude nejaká veľká tlupa psov, alebo ich objednal na konečné hodiny, alebo práve úplne ráno. Čiže je to viac menej, čo sa týka zaslovo stress handlingu, tak ono to je veľmi na. Je to veľmi o komunikácii, ale v prvom rade je to o tom komunikácii a potom prispôsobiť možno tú ambulanciu, alebo ani samotnú ambulanciu, ambulanciu netreba prerobiť, ale treba, keď môj psík má alebo môj pes má problém so stolom, tak ho treba si nevyložím na stôl a poprosím ošetrujúceho, že aby sa na neho kúkol na zemi. Uh-huh.
Hele, tohle mám pocit, že to ošetření na stole je úplně to typický, s čím přijde jakýkoliv klient na trénink a bavíme se o nějaký návštěvě veteriny. A když na ní byli ještě předtím, než my jsme se o tom stihli na tréninku bavit, tak říkají, že první info bylo, jo, nazdar, jak se máte, hoďte psa na stůl prostě. Tak to asi není úplně OK, ne? Není, no. Rozhodně není. Toto ještě, co je horší možno, je samotný vstup do čekárně, že ako náhle je čakareň preplnená a ja si tam vezmem svojho psa, třeba ani moji psi by to neúplně dávali, keby dojdem do cudzieho prostredia, obzvlášť na veterinu, kde je strašně veľa stresových feromónov a šupnem ho do prostredia, je to nepozná a na něho šteká, štekajú ďalší dvaja, traja psi. Čiže tam je to tiež o tom manažmente, že treba spočkať vonku alebo prispôsobiť tú čakareň v zmysle nejakého bezpečného miesta, zobrať si vlastný pelech alebo vlastnú prenosku, vlastnú klietku do tej čakárne, aby ten pes mal aspoň ako také bezpečné miesto a nejakú únikovú zónu, kde to pozná, kde sa cíti bezpečne. Mm-hmm. Čiže okrem samotných štart a stop signálov ďalšiu obrovskú vrstvu alebo obrovskú časť tvorí aj ten manažment prostredia. A aby som poznal vlastného psa, aby som sa to vedel odkomunikovať, aby som mal nejakú veterinu. Po prípade, ja som začal robiť po roka dozadu hodiny otvorených dverí u nás na klinike, kde po ordinačných hodinách mávam hodiny otvorených dverí, kde si môže môžu si tí majitelia prísť, vyskúšať si chod ambulancie bez toho, aby tam bol inak času na čas s krstom, že mám super kolegov, tak často tam je aj nejaký veterinár, ktorý mi tomu dopomáha, alebo ktorý spolupracuje a ten pes si zbiera. Alebo tu by som to nenazval ani, že len samotné zviera, ale ako tým, aj majiteľ, aj zviera si zbiera pozitívne, alebo snažíme sa o pozitívne, ale väčšinou sú to len nejaké neutrálne zážitky z tej veterinárky, že okay, dojdem sem a nič nemusím, vlastne nič mi nerobia, nakrmiam a je to super. A sám by som nepovedal, že pred tým, ako som to začal robiť, že to až tak pomôže tým som, ale reálne aj psi, ktorí nechodia ku mne na individuálku a riešime len tie hodiny otvorené dverí, tak robia ako veľmi veľké postupy a veľmi veľké pokroky. A i pokud je to jenom neutrální zážitek, nemusí to být vlastně nafutrování s bárkem, ale prostě jenom, že přijde a vlastně na největší odměna, že se mu tam neděje, to blbý asi, že jo. Jo, jo. A teda s tím stolem, to když přijdu do té ordinace, tak mám automaticky já jako majitel říkat tomu veterináři, hele, pokud by to šlo a nedělali jsme něco specifického, tak bych chtěl na zemi? Ano, rozhodně ano, lebo ono na tom, často na to ty veterinári nemyslí a třeba alebo poznám také situace, keď dojde pes z čakárne, príde pes s majiteľom z čakárne do ambulancie, kde už v tej čakárni bol vystresovaný, dojde dnu, dojde do nového prostredia ešte predtým akurát strčí čumák na zem, že ide sa pozoznámi s miestom a hneď fakt po dvoch, troch sekundách veterinár povie, že vyložte ho na stôl a 15 minút ďalej ešte komunikujú a pes sa klepe na stole, čo by mohol byť úplne pokojne na zemi. Čiže tam je to vyslovene brať, alebo teda snažím sa o to, aby brali aj ten psychický stav toho zvieraťa, aj napriek tomu, že primárne na veterine je zdravotný, jasne, ale aby brali do úvahy aj psychický stav. Jo, jako asi se nebavíme o těch ultraakutních případech, vůbec, že jo, prostě vůbec. Bavíme se o tom, když jdu očkovat, tak, nebo prostě nějaký... Bavíme se primárně o preventivkách, nebavíme se vůbec o tom, keď se má to zvěra zle, keď je reálně chore, lebo vtedy to je čo najrychlejší. No, a dá se říct, že když mi ten veterinář řekne, že si vymýšlím blbosti, že toho potřebuje na stole, aby na něj líp viděl, tak je to fakt dobrý znak a jako nemusí to asi být úplně... No, pusím mu tento podcast. Okay. Jo. Hej, je to... Veľa veterinárov nechce, alebo nebere do úvahy psychický stav, lebo reálně mu ide o to zdravie. Ale zase ja mám skúsenosti, skrz to, že sa pohybujem v takých, alebo teda... že sa pohybujem fakt smerov, kde to chápu, čiže u nás by ťa napríklad neposlali preč. Niekedy, keď dojdeš na očkovanie a budeš na okolo, tak dobehni k nám. Jo, no dobře. hele, jak môžu simulovať to prostredí veteriny doma, když moje veterina nemá tadyhle ty jako otevřený hodiny, prostě, což jako si pojďme říct, že jako asi 99% veterin jako teda nemá prostě.
No doma simulovať prostredie veterinárne asi nejak. Vieš nasimulovať treba stôl, alebo vieš nasimulovať konkrétne ošetrenie, konkrétnu fixáciu, konkrétnu manipuláciu. Ale čo sa týka zase ťažšieho prostredia, to úplne v pohode vieš nasimulovať na nejakom mieste, kde je veľká frekvencia psov. Treba psie parky, do ktorých väčšinou neradi chodíme, ale vyslovene také miesto je veľmi dobré na simulovanie veteriny. Alebo treba prísť iba na parkovisko na veterinu. Alebo prísť do čakárne nezáväzne len fakt na 5 minút a odísť, alebo prísť do čakárne už aj so psom, poprosiť, že ho chceš odvážiť, alebo kúpiš nejakú tabletku, granul, pamusky a odídeš. Čiže konkrétne samotná veterina ako taká skrz tie stresové feromóny a skrz tú frekvenciu zvierat sa veľmi ťažko nasimuluje, ale zas konkrétne situácie sa dajú. Co když už má jedno psa, který se fakt jako rozklepe na tom parkovišti před tou veterinou? Co je zapotřebí s tím vlastně jako dělat? Robím to, alebo teda poznám takých psov velmi často. Tam většinou nastavíme nějakou úvodzovkách nějakou choreografii, nějakou 5-6 trikov, alebo 3 až 6 nějakých cvikov, které zvládne doma. Ako náhle to zvládne doma, tak to riešime o uličku vedla na veterine. Dojdeme s ním o uličku vedla, precvičíme si psovi, tým pádom veľmi zľahčíme cviky, lebo ich pozná. To znamená, že ide, fakt funguje ako hodinky a stále sa približujeme viac a viac k tej veterine. To znamená, že my prídeme koniec koncov, možno polovica úspechu toho tréningu je už tedy, keď my dojdeme na parkovisko, alebo aspoň oproti tej veteriny a tam zvládne ten pes tú choreografiu, lebo vie, že OK, ideme sem, ale vlastne vôbec nejdeme na veterinu, ale ideme si precvičovať úplne najlepšiu časť dňa alebo vyslovene nejaké obľúbené cviky. Ako náhle toto zvládne, tak kvázi stále viac a viac pristupujeme k tej veterine. Plus ako medzi krok, čo robím, tak odporúčam chodiť aj na iné veteriny, len do čakárne. Že vyslovene, aby s tým som, aby zažil kvázi situáciu veteriny, ale nejakú úplne inú, kde nemá žiadnu zlú skúsenosť. A veľmi pekne sa im to spája a sa to, veľmi dobre sa to rieši. Takže radíme posluchačům, aby oblejzali prostě veteriny v okolí, budou nás mít velmi rádi. A ty chování děláš takový ty jako pro dobrou náladu, jakože to nejsnažší, spíš dynamický, to, co toho psa baví, nebo spíš dynamický? Asi tak. Pro většinu psů spíš dynamický? Jo, hej, přesně tak. Většinou využívám dynamické cviky, alebo plus, keď jako nebraním se ani statickým, jasně. Ale fakt při tom pohybe se ten pes lehčí uvolní a lehčí se rozhýbe a menej myslí na tú samotnú veterinu oproti cez cestu, keď robí treba sa nejaké sudy alebo obiehanie stromov. Jo, takže nejaký jako, otočky proste rýchlý noustače a tak. Jo, super. Ja som videl, že ste jednoho psa nechávali očkovať i na ulici, aby do tý čekárny nemusel. Tak k tomu ste sa dopracovali jako kvôli tomuhle vlastne? Jo, presne tak. No ako veľmi často očkujeme na ulici. Veľmi často očkujete na ulici? No, to je super, tak to asi po 8. řeknu v tomhle podcastu, že to je takovej sen jako trenérů. No, dobře, to je fajn. Slýchávám taky argument, že už je to jako trochu moc, že přece jako na veterinu vlastně ten pes jde jako dvakrát za rok, tak proč bych to jako měl řešit? Tak proč bych to měl řešit? Velmi často se s tím stretám, ale veľa lidí nemyslí na to, že z té jedné zkušenosti, keď kvázi ten majitel, poviem to prehnaně, že keď ten majiteľ sklame toho svojho psa, tak sa mu dosť skazí vzťah aj v bežnom živote. A trebárs, ten pes si povie, že OK, aha, tak nemôžem ti veriť, lebo si ma tu nechal prehnane povedané, alebo fakt držal si ma, keď mi robil niečo zlé, tak aha, ja k tebe neprídem na privolaní. Trebárs. Čiže je to vyslovenie na veľmi dobré na udržanie toho vzťahu. Vlastně se to týká potom toho vztahu ve všech zbylých situacích. Jo. Tak. No a ještě podotknu, že i když je to raz za rok, tak mám mnoho případů, alebo poznám mnoho případů, kde pes dohryzol majitelů po piatom roku a kde riešil len vakcinácie, ale on bol vyslovene zamrznutý, nerešpektovali sa mu signály a rešitela a piatýkrát už vybuchol a povedal si, že a dosť. A u tohohle mě teda ještě napadá, a jedna z posledních otázek, jak se vlastně řeší bezpečnost toho veterináře? My se bavíme o tom, aby byl pes v pohodě, aby majitel byl nějakým způsobem v pohodě, tak musíme myslet i na to, aby ten veterinář byl, že jo, v pohodě, jakože nemůžeme ho vystavovat jakýmkoliv nebezpečí. To znamená, co jsou ty věci, kterými si pomáháme, aby ten veterinář byl bezpečný? Najčastěji používáme jako štart signál náhubok, že vysloveně víme naučit mi náhubok, aby to byl štart signál.
keď to nenaučíme, keď potrebujeme mať ten náhubok zapnutý, tak naučíme náhubok normálne, aby pes bol v pohode s náhubkom a následne použijeme nejaký iný štart signál, to je asi také prvé, úplne taká prvá bezpečnosť. A plus, ja radím väčšinou, aby si majitelia poznali svojho psa. Ako náhle majiteľ pozná svojho psa, tak vie presne povedať, kedy to ten pes ešte dáva a kedy už je to moc. A je to akoby vzájomná dôvera, pes musí veriť majiteľom, veterinár musí veriť majiteľom a koniec koncov všetci, ten harmonický trojuholník musí fungovať. Jo, jo. A se furt vybavu jako další a další otázky. Tady, jak jsi jako zmínil to, že musí fungovat harmonický trojuholník, tak co ještě nějaký veterinář, anebo víc se mi to stává ještě v holičských v salonech, nebo v salonech na stíhání psů, takže říkají lidem, ať jdou jako pryč, ať tam toho psa nechají. Co si o tom myslíš? No, myslím si o tom, že rozhodně to není správné. V praxi to funguje, funguje to s takým, kvůli takému principu, že pes zamrzne a kvázi ujde mu ta jediná istota, tým pádom pes väčšinou pôsobí zamrznutím alebo ako na vyslovene zamrznutý a nemá už silu, alebo je to istým spôsobom aj naučená bezmocnosť, nemá už potrebu nejak ďalej postupovať alebo nejak ďalej sa snažiť o niečo, keď tam není ten majiteľ. Ale sú prípady, aj keď ten majiteľ kazí ten istým spôsobom, sú prípady, keď majiteľ nemá úplne dobre, nemá úplne, ja to len, že zdravý vzťah s tým psom a nehovorím o rozmaznanosti, nehovorím o tom, že pes spí v posteli, to vôbec, to, ako to robia aj moji. Ale je to vyslovené o tom, že majiteľ neadekvátne reaguje na správania toho psa. To znamená, že chváli ho napríklad za chváli ho za stres. Vyslovene, keď sa pes olizuje, tak majiteľ alebo olizuje, vykazuje nejaké známky treba z konejšivých signálov, majiteľ ho za to chváli a naopak karha ho za vrčanie napríklad, zakazuje mu vrčanie, čiže to sú také ako ten nezdravý vzťah, ale to sú také chyby v komunikácii medzi majiteľom a psom a to môže, s tým sa veľmi často stretám, že to môže vyvolať aj separačku alebo respektíve aj dopomáhať k tej separačnej úzkosti a to je o tom nie úplne symetrickom vzťahu medzi zvieraťom a majiteľom. A preto to veľa veterín využíva. Ale ja to mám odskúšané, že reálne ten pes, ako náhle majiteľu vysvetlím, ako sa má k tomu psovi správať, alebo komunikujem s majiteľom, kým treba to zviera fixujem a vidí toho majiteľa a majiteľ adekvátne reaguje na to zviera, tak je to vždy lepšie, keď je majiteľ pri. A tak jo, tak jdem na naší poslední klasickou obecnější otázku. Co by se ti líbilo, kdyby se změnilo v tom, jak se na život se psama, říkám v Česku většinou, tak v Česku a na Slovensku koukáme. Úplně jako cokoliv, co tě napadne. No, veľa věcí mi napadá, ale asi prvé je to, aby se začali víc zaujímať o pocity ich vlastných zvierat. To nemusia byť psi, takisto aj mačky, takisto aj iné hospodárske zvieratá, to je zase na inú tému, ale primárne, aby nehľadali najrýchlejšiu formu v tréningu, aby nedávali tým som neetické výcvikové pomôcky len kvôli tomu, lebo to zabera za 30 sekúnd, ale aby sa aj zamýšľali nad tým, ako by sa malo to zviera spravať z dlhodobého hľadiska. Nie len v tej chvíli, keď idem 5 minút denne venčiť, tak nedám osnať, alebo teda dám mu osnať, čiže lebo 5 minút nebude ťahať, ale není to dobré z žiadnych aspektov kvôli tomu, lebo to nerieši problém, iba danú situáciu. A hlavne nevysvetľujeme, ako zvieratá, obzvlášť psi, sú staršie a šľachtené na tú spoluprácu, čiže dokážu s nami komunikovať a my máme spôsoby im to odkomunikovať eticky. Hauk. Super, na to se nedá nic moc dodat. No, skvělý, boží, super. A tak já možná dodám už jenom to, že na tohle téma ošetření se souhlasem u nás už brzo najdete přímo se Stanem kurz. A tak na ten se těšte, protože teď jak jako máme za sebou tady a x hodin jsme ho točili, tak fakt to bylo super, fakt se na to mega těším, bude to skvělý. A každopádně děkujem, že jste nás poslouchali i dneska a že jste nás doposlouchali až do konce. A pokud se vám tenhle podcast líbil, tak nám věnujte ještě 30 sekund a napište nám třeba krátký komentář, nebo dejte téhle epizodě nějaký like, nebo ji sdílejte, nebo řekněte jenom někomu, že byla prostě boží, a protože jí to zase dostane k dalším lidem. A aby vám neunikly další epizody, tak si nás třeba odebírejte na Instagramech a Facebookích a těchto těch všech věcech, nám to udělá moc velkou radost.
Stano, moc díky, že jsi dorazil a že jsme tohle téma mohli probrat. No počkej, že já jsem dorazil, my jsme totiž na Slovensku, počkej. Takže jsme dorazili, teďkon tady jsem na podcast, ale děkujem i sobě, že jsme dorazili. Každopádně moc díky, že děkujem to tohle téma děláš. Děkujem krásně za pozvání. Stano, dík moc, bylo to super. Mějte se krásně a neštěkejte na svého psa. Ahoj ti.